talent à l'état naturel, elle était une véritable étoile au firmament de la chanson africaine des années 60 et 70. Mais elle n'eut pas une carrière à la taille de ses potentialités. La blueswoman est morte le 10 décembre 1973 dans un accident de la circulation, alors qu'elle n'avait que 27 ans. Elle s'appelait Bella Bello. Elle est née d'une fratrie de 7 enfants. Georgette Nafiatou Adjoavi Bello a vu le jour le 1er janvier 1945 à Tsevié, non loin de Lomé. Après ses études primaires et secondaires à Sokodé et à Lomé, elle débarque à Abidjan pour se former en secrétariat, mais en profite pour suivre des cours de solfège à l'Institut des Arts. Toute jeune, elle était sollicitée pour régaler dans les manifestations scolaires et fêtes populaires. Sa voix chaude, veloutée et sa prédisposition pour la chanson seront le point de départ d'une prometteuse carrière artistique. Plus grande chanteuse de l'Afrique francophone à l'époque, Bella Bello a chanté en 1965 pour le président Hubert Maga à l'occasion de la fête de l'indépendance du Dahomey d'alors, actuel Bénin. En avril 1966, sa participation au premier festival mondial des arts nègres à Dakar au Sénégal lui ouvre la voie d'une consécration internationale. Flairant le talent de la jeune femme, Paul Aïe, le peintre togolais de renom, son ancien professeur de dessin au lycée de Sokodé, lui organise une rencontre avec Gérard Acquesson qui devient son impresario. Bien vite, le premier éditeur phonographe africain en France et célèbre promoteur d'artistes rassemble autour de Georgette Nafiatou Adjoavi Bello une équipe de musiciens aguerris. Slim Pezine à la guitare, Jano Madengue à la basse, Benz à la batterie et Manu Dibango au clavier et à l'arrangement. Elle enregistre en 1969 Ropia, son premier album sous le nom d'artiste de Bella Bello. Un bijou musical qui figurera quelques années plus tard sur la compilation 30 ans de musique africaine. Elle est sublime sur scène, à travers ses bijoux musicaux. Nous pouvons citer Saigné, écrit par le parolier Innocent Domenia Agbetiafa, Bléou, Nyedji, Deniagba, qui lui sont arrangés par Vladimir Kovarok, le réputé chef d'orchestre bulgare. Entre-temps, Bella Bello rompt avec Gérard Acquesson, son impresario, pour mettre sur pied son propre groupe, l'orchestre Gabada, du nom d'un rythme du terroir togolais. La blueswoman à la légendaire chasse-mouche et au sourire angélique est adoptée par les mélomanes congolais des années 70, précédant les Abeti Masikini, Mpongo Love, Tchalamouana, Billy Abel. Partout où elle chante, Bella Bello est portée au nu par des foules au bord de l'hystérie. Bella Bello fut alors l'une des rares africaines à chanter à l'Olympia à Paris, alors la scène de rêve de tout artiste en quête de notoriété. Elle a donné des concerts à Athènes en Grèce, à Split en Yougoslavie, à Bonn en Allemagne et en Belgique. Le nom de la blueswoman africaine a retenti aux Antilles. On l'a vue au festival de la chanson populaire de Rio Janeiro au Brésil, acclamée par plus de 100 000 spectateurs ivres de bonheur. En janvier 1972, elle s'est mariée en juste noces avec le magistrat togolais Théophile Djamie Lévy. De leur union a vu le jour quelques mois plus tard Nadia Elsa, sa fille unique. Bella Bello se préparait à partir en tournée musicale aux États-Unis d'Amérique avec le Camerounais Manu Dibango. Mais ce projet restera à l'étape du rêve.
Revenant d'Atakpamé, la blueswoman laissera la vie le 10 décembre 1973 dans un accident de la circulation à l'hélicoptère près de Tchévier. Vénérée un peu partout, Bella Bello, la blueswoman, a ouvert la voie à de nombreuses générations d'artistes. De nombreux titres faisant partie intégrante de sa discographie sont diversement repris par de nombreux artistes des deux sexes. Qui a travaillé avant l'aurore peut s'en aller avant le soir. Bella Bello a disparu, mais son œuvre résume ce que fut l'art, la pensée et le cœur de l'artiste qui a honoré de sa vie et de son talent le patrimoine du Togo artistique d'hier et d'aujourd'hui.